Фӕндаггон инспекцийы посты нымӕц Цӕгат Ирыстоны хъӕуы фӕкъаддӕр кӕнын. Уый баст у сӕ куыст фӕндаггон фыдбылызты нымӕцыл кӕй нӕ ахады, уыимӕ. Хаттӕй-хатт сӕ куыстӕй уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн саразынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав ныхас кодта барадхъахъхъӕнынадмӕ цӕстдарӕн координацион советы ӕмбырды. Фембӕлды ма архайдтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, районты разамонджытӕ ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг органты минӕвӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй амалхъом адӕм ӕндӕр регионтӕй уӕзӕгтӕ ласгӕйӕ ӕвзарынц зындзинӕдтӕ. Сӕрмагондӕй ныхас кодтой Уӕллаг Ларсӕй Кировы районы Ираны хъӕуы онг фӕндагыл цы аст посты ис, уыдоныл. Растдӕр зӕгъгӕйӕ, сӕ куыст ахадындзинадыл. Гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ фӕкъаддӕр кӕной. Республикӕйы фӕндаггон инспекцийы разамонӕг Хуадонты Айвар раргом кодта статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц 17% фӕфылдӕр. Дзӕуджыхъӕуы афӕдзмӕ ӕрцыд 300 фӕндаггон бӕллӕхы, фӕмард дзы 80 адӕймаджы, 379-ӕй фӕцӕфтӕ сты. Ӕмбырды Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй фӕндаджы уагӕвӕрдыл хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн видеоцӕстдарды системӕтӕ ифтонгад. Уыцы хъуыддагӕн радих кӕндзысты 75 милуан сомы.